Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E se você é novo ou novo por aqui, já te convido a se inscrever, fazer parte da nossa família. E você que já é inscrito aqui, muito obrigada pela presença. Não esquece de deixar seu like, tá bom? E que Deus abençoe, gente, cada um de vocês. Meus amores, nosso vídeo de hoje, tá bom? Vai ser de organização, né? Das compras do mês. Ontem nós fizemos compras, né? Então, eu quero organizar tudo com vocês. Já desliguei a geladeira, gente, bem cedinho, né? Pra ir descongelando, porque eu quero limpar ela também e organizar. Quero também porcionar, né? Algumas carnes que estão lá congeladas. Tem carne em pedaço, tem peito de frango também que eu já quero aproveitar. E tirar, né, do osso. E quero também, gente, mostrar pra vocês depois umas comprinhas aqui de hortifruti, né, que o meu marido fez. Não é muita coisa, tá? É coisa assim pra semana. E depois a gente vai comprando, né, conforme for acabando. E é isso, gente. Eu espero muito aí que vocês gostem do vídeo, tá bom? Espero te motivar aí de alguma forma. E meu marido, gente, vai me ajudar aqui, tá? Vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês as compras, gente, ó. Tá tudo aqui ainda, né, pra guardar. Aqui são as coisinhas de hortifruti, tá? Eu vou mostrar pra vocês depois. Aqui, ó, sabão em pó, né, que eu já abri, que eu precisei usar, que tinha acabado. Aqui, gente, ó, já desliguei a geladeira, né, como eu falei bem cedo, ó. Aí eu vou tirar isso tudo aqui, tá? O que for pra porcionar, ó, a gente vai porcionar já de uma vez, né? E eu quero limpar, gente. Não vou lavar as peças dela, tá bom? Vou só mesmo limpar. E eu não vou parar, gente, pra falar muito, tá? Porque aqui, ó, também eu quero limpar tudinho, né? Guardar as verduras, fruta, né, que comprou. E não vou falar muito, gente, porque já vai dar meio-dia e até agora eu não fiz almoço, né? Então, eu vou correr aqui, vou limpar pelo menos a geladeira. Depois do almoço, eu guardo as compras com vocês, tá bom? Stepped into my life, such a magic feeling when you tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me I'd try to change it all. But look at us now, I could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again. Strangers again. We're like strangers again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. I thought we'd never fall. Could have tried much harder. Now all we have are scars. You said we'd get so high, higher up than heaven. You said we'd reach the stars. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again. Strangers again. We're like strangers again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. Better get started. It's time to get my head up
again. You said that you had to. I'll try to forget you. Just didn't think we'd end up this way, like strangers again. Strangers again. Like strangers again. Bom, gente, terminei de limpar aqui o freezer. Eu tô só esperando ele dar um pouquinho de gelo aqui, né? Que é pra não grudar as carnes que eu colocar aqui, né? Que aí depois fica mais fácil pra tirar. Eu limpei, gente, ele com detergente de coco, tá? E depois eu passei vinagre de álcool, tá bom? Ó, aí tá bem limpinho. Gente, aí enquanto o freezer dá um gelinho ali pra mim começar a guardar aqui, isso daqui eu vou guardar porque fica ali na porta, tá? Então eu já vou guardar. Aí a gente vai porcionar aqui as carnes, ó, tem esse pernil pra cortar, fazer bife. Eu quero deixar um pedaço dele, né? Não quero fazer bife com tudo, não. E vou compartilhando aí com vocês, gente. Isso aqui também, ó, eu vou guardar, né? Tá congelado ainda, tá bom, gente? Ó, as coisas não descongelou, tá? Aí eu vou compartilhando aí com vocês. Aqui é uma carne que a gente comprou hoje junto com as verduras, né? Ela tava na promoção, é patim. Aí meu marido separou aqui os bifes, né? Aqui, ó, nessa sacola, a gente deixou uma porção pra cozinhar e uma porção pra fazer estrogonofe, tá bom? E é isso, gente, bora lá dar um jeito aqui, né? Porque já tá começando a dar mosca e eu não gosto. I know I messed up. Yeah, I know I did you wrong. But I learned my lesson. Now what if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not perfect, but at least give me a try. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance, yeah baby, try, try, try. Just one more night, then make up your mind, mind, mind. Please don't say that it's goodbye, bye, bye. If you just believe it, I know we can make it. We used to be strong, love. Don't forget where you're coming from. A heart like that, don't give up that easily. I wanna see you be mad, yeah, get mad at me. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance, yeah baby, try, try, try. Just one more night, then make up your mind, mind, mind. Please don't say that it's goodbye, bye, bye. If you just believe it, I know we can make it. Try, try, try. Try, try, try. Try, try, try. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance, yeah baby, try, try, try. Just one more night, then make up your mind, mind, mind. Please don't say that it's goodbye,
from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride, I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on, but you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road to end. Lost my head over my back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving. In the heat from a hot California, I forgot how you look like in rain. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on, but you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road to end. Lost my head over my back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving. All the memories just lingers on repeat like it is never gonna stop. I can't help myself from feeling all alone, but you got me good, but you got me good. Bom, gente, por aqui já é quase 6 horas da tarde. Vou mostrar pra vocês como que ficou o freezer, né? E, gente, eu fiquei toda enrolada hoje, né? Vou dar continuidade agora com vocês aqui no vídeo. Vou limpar a parte de baixo da geladeira. Eu terminei, gente, de fazer o almoço agorinha mesmo, né? Eu comecei tarde, né? Então, eu fiz uma pausa, né, pro almoço, porque a gente comeu capelete, né? Pesou bastante o estômago, né? Aí a gente deu uma pausa ali. Agora eu vou limpar a parte de baixo aqui da geladeira, mas antes vou mostrar o freezer pra vocês como que ficou. Aqui, gente, ó, ficou assim, tá vendo? Bem organizadinho, ó. A gente separou aqui, né, as porções de carne que tava precisando. O peito de frango eu deixei na bandeja mesmo, tá? Só esse daqui, ó, que era com osso, que o meu marido tirou, tá? Aí, tirou do osso, né? Aí a gente colocou assim, ó, na sacola. Aí o dia que eu for fazer, eu vou limpar ele direitinho, deixar de molho no vinagre, tirar mais alguma sujeirinha, né? Que ficou. Aqui, gente, é toucinho, ó, que tava aqui na geladeira, né? Tava pedaço inteiro, né? Aí meu marido cortou também. Esse daqui, ó, deixei pra colocar no feijão. E é isso, gente. Por aqui tá assim, ó.
Aqui eu deixei as lasanhas, aqui tem carne moída, aqui tem linguiça, aqui tem carne de porco picadinha, tem carne de boi lá atrás também, ó. Não sei se vai dar pra ver, ó, ali, tá vendo? É carne de boi, tem coxinha da asa. Então, tem bastante carne aqui, graças a Deus, né? Aqui é pão de queijo, por isso que eu não trouxe nas compras do mês. Aqui, gente, é um restinho de tequitos, tá? E é isso, gente, ó, que ficou assim, ótimo, né? Aqui também, ó, os bifinhos de hambúrguer, né, que a gente trouxe nas compras. E agora, gente, eu vou limpar aqui, ó, e organizar, né? As verduras, eu não sei se eu vou higienizar elas hoje, né? Qualquer coisa eu jogo o álcool na sacolinha, só pra me guardar aqui, tá? Porque eu tenho que guardar as compras ainda, gente. Então, amanhã eu tiro, né, as verduras da sacolinha e higienizo, né? Por enquanto, hoje eu acho que eu não vou fazer isso. Vou só mesmo jogar álcool, né, como eu falei, na sacolinha por fora e vou guardar elas. E aqui, gente, eu vou só limpar, tá bom? Vou tirar essas coisas aqui, vou passar um paninho, tá? Aqui também, ó, vou limpar, vou tirar aqui, né, algumas coisas, ó, que já não tem mais, né, que já acabou. E é isso, bora lá. Cause it looks like you're a fallen angel, and wherever you have been now, baby, I don't wanna know, don't wanna fight, just wanna stay in this paradise. If only for a minute longer. So come on, baby, and hurt me. Let's see what you got. Hurt me, touch me, feel me. Doesn't matter what we'll be. Still been through a lot. Hurt me, touch me, feel me. Cause it feels like paradise. This is paradise. Cause it feels like we've been falling lately. And wherever we are heading, baby, don't wanna know, don't wanna lie, just wanna stay in this paradise. If only for a minute longer. Just wanna stay in this paradise. Come on, baby. So come on, baby, and hurt me. Let's see what you got. Hurt me, touch me, feel me. Doesn't matter what we'll be. Still been through a lot. Hurt me, touch me, feel me. Cause it feels like On and on till we go crazy until the dawn. And it feels like I'm on fire. On and on till we go crazy until the dawn. And it feels like I'm on fire now. Feels like I'm on fire now. Is this paradise? Is this paradise? So come on, baby, and hurt me. Let's see what you got. Hurt me, touch me, feel me. Doesn't matter what we'll be. Still been through a lot. Hurt me, touch me, feel me. Cause it feels like paradise.
Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Could it be that I'm lucky to have found someone who is just as crazy as me? Or is it just in my mind? Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Come back to my place, we can dance the night away. My heart is screaming out for you. I want you here with me so that everything will be as good as they were last night. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Bom, gente, ó, terminei aqui, né, a limpeza e organização da geladeira. Ficou assim, ó. Só falta guardar ali as verduras, né, o ovo. Eu vou lá mostrar pra vocês, tá bom? O que foi, né, que o meu marido comprou de hortifruti. Aqui, gente, ó, de hortifruti, como eu falei, né, foi pouca coisa que a gente comprou. Tem também, né, a carne de patinho, que a gente já tirou o bife, né, eu mostrei pra vocês a hora que tava organizando as carnes lá. E já até congelou ela. Aí aqui, ó, ele pegou essa couve-flor, esse brócolis, quer dizer, né, ó. Aqui, gente, tem banana. Aí, gente, ele compra pouquinho, assim, porque aqui em casa é só eu que como, tá? O meu menino não come banana. Aí, ele pegou aqui essa cartela de ovos. Aqui, gente, tem alho. Aqui tem um pimentão. Aqui tem 3 cenouras. Vindo aqui, tem 4 maçãs. Aqui tem tomate. E aqui, gente, tem cebola, tá? Então, foi isso daqui, ó, que ele comprou. Agora eu vou borrifar álcool aqui, tá bom? E vou colocar na geladeira, gente. Amanhã, o que eu vou fazer? Eu vou tirar, né, do plástico e vou higienizar. Porque eu não vou consumir isso hoje, tá bom? E como aqui tá muito apertado, muita correria, não vou higienizar agora.
Aí, gente, enquanto aqui evapora o álcool, né, que eu borrifei, eu e meu marido, a gente vai guardar as compras, tá bom? I never thought breakups were pretty. You told a lie, I let you go. You started the words that I completed, but that was then, so long ago. I told you then, like I say now, that we were golden. Now you're not here, you brought us down, I told you so. Oh, how I wish I didn't care, that we were okay, that I could just erase, rewind, let it roll. Meet me back here next year, and I'll be fine by then. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know. All I know. By myself, I'm minding just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Fine by then, I'll be fine by then. I go to bed to get up early. I go to work and not much change. I met a girl and she's quite funny, but I'm not quite there, ready for love. It's been alright without you here, though it was better when you were there right by my side that long ago. Oh, how I wish I didn't care, if I was okay, that I could just erase, rewind, let it roll. But now I've been there, done that, and now I'm fine by then. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know. All I know. From now, I'm thinking about myself, I'm minding just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Fine by then, I'll be fine by then. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know. All I know. From now, by myself, I'm minding just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Fine by then, I'll be fine by then. Now winter's here in our old city, and I breathe the fresh air and feel good. Back at the spot where you first kissed me, I don't feel a thing, although I should. I learned my lesson last year, and now I'm fine again. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know. All I know. From now, by myself, I'm minding just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Fine by then, I'll be fine by then. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know. All I know. From now, I'm thinking by myself, I'm minding just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Fine by then, I'll be fine by then. One step forward and another back, I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad, girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times I
another chance. Loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn, girl, I need you. How many times do I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath. Then I knew the girl I need you. You're smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I can never resist it. Ooh, smiling like that, I can never resist it. Girl, I need you. How many times do I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath. Then I knew the girl I need you. Smiling like that, I can never resist it. I need you, baby. I need you, baby. Oh. I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath. Then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it. Maybe it's 'cause we're young, got time and we're wasted. Got no plans for the night. I love how you look at me, feeling low, nothing to lose. Can we say it tonight? 'Cause I don't wanna go. I know the tension's gone now, and that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget you. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time. But don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time. Yeah, I wanna do it all again. We were on top of the world, had time that we wasted. We were young and so dumb. I knew that you were the one, played our songs all the time. Can we say it tonight? 'Cause I don't wanna go. I know the tension's gone now, and that you won't come back. Keep looking back, don't wanna forget you. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time. But don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time. Yeah, I wanna do it all again. You know that I don't wanna feel this way again. So let's pick up the pieces that we left unsaid. I know the tension's gone now, and that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget you. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time. But don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time. Yeah, I wanna do it all again. Bom, gente, ó, aqui, né, eu já havia mostrado pra vocês como que ficou, tá? Aí eu guardei aqui, ó, a cebola, o brócolis, tá vendo? Ó, aqui
Aqui ficou a banana. Esse ovo, gente, eu deixei aqui, tá? Porque aqui ainda, ó, tem, tá vendo? E é isso, gente, ó. Ficou desse jeito aqui. A parte de cima e a parte de baixo, ó. Aqui, gente, ó, no armário, ficou desse jeito, tá? O armário é bem apertado pra tá organizando as coisas, né? Mas eu acho que ficou bem organizado, ó. Olha só. Aqui ficou biscoito, ali também tem biscoito, amendoim, aqui ficou milho verde, molho de tomate, creme de leite, leite condensado, aqui alguns temperos, né? Ó, ficou desse jeito assim. Aqui, gente, ó, ficou assim, né? Ali ficou todinho, aqui ficou leite, ali ficou o fandangos e o Doritos, ó. Aí, gente, ó, aqui eu deixei os sucos, né, que a gente trouxe, o biscoitinho do cachorro, aqui ficou o granulado nessa gaveta. Aqui embaixo, ó, meu marido organizou, ó, ficou desse jeito, olha só, arroz, açúcar, farinha de trigo, macarrão, farofa. E aqui, gente, ó, ficou o óleo, tá? Aqui eu vou ver se eu dou mais uma organizada aqui, porque aqui sempre vira bagunça, gente. Aí antes que fica aquele caos, né? Eu vou ver se eu organizo. E aqui, gente, ó, ficou assim, tá? Tá embolado, gente, mas tá organizado, tá? Aqui eu deixei os koalas. Ó, esse daqui tá um restinho, ele é muito cheiroso também. Aí tem um restinho aqui. Aí ficou assim, gente, aqui, ó. Bem organizadinho, né? Parece que tá bagunçado, gente, mas não tá. É porque é muito produto, é detergente e o armário é pequeno, né? Então acaba ficando assim embolado, ó. Mas ficou desse jeito aqui, ó. E é isso, gente. Vou encerrando esse vídeo por aqui com vocês, tá, meus amores? Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijo aí no coração de cada um e até o próximo vídeo. Tchau!